Selamat datang di channel Aldi Saul. Oke, sudah terlalu banyak basa-basi jo kang. Torang mo cari yang biking torang hot, panas, nafsu, rasa-rasa mo tabakar. Apalagi kalau bukang TikTok. Mar sebelum itu, bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni ada sehat-sehat selalu. Oke, di video kali ini kita cuma mo minta pajak 30 like. 30 like pajak itu yang kalau ngoni belum tahu, like yang ada pa kita pe video, jempol. Oke, sudah jo terlalu banyak bacot. Mari jo torang. Oke, torang pemanasan dulu. Let's go. Coba diperhatikan di belakang. Depe gaya suka skali ja bagaro. Apa sih bacot? Bagaimana? Itu baru pemanasan itu. Torang masih mo next. Yang rame bagini, mo lia dulu dong pe goyangan kong bagaimana. Ngoni bayangkan jo kang, sama deng ngana ada di istana, kong ngana depe raja, kong dorang bagoyang akang di muka-muka pa ngana. Odoh, seragam entero ini. Mo coba dong pe goyangan ini. Di sini kadang kita bapikir, kiapa kang kita duluan da lahir? So dapa lia tua skali kita kang. Kiapa kwa torang mo lia yang bagini-bagini dang kwa? Duh, pe cantik skali komang, butul komang. Dikira cuma dia boleh, sedangkan kita boleh. Kiapa ha? Mo tatawa ha? Jiji ha? Ngoni mo lempar HP? Asik. Au. Ngoni da lia, dari pertama dia kase slow, anggap biasa enteng tu goyangan dang. Dia bage slow. Eh, depe akhir-akhir memang dia. Torang coba yang ini jo dulu. Ih, bukan dia yang tadi? Iyo, dia yang tadi barusan. Mo lia ini kong bagimana depe video. Dia batola bagini. Gila ni. Sudah, so mulai panas. Kita suka panas, ngana suka panas, torang samua suka panas. Mari jo, torang cari yang lebe panas. Coba yang ini dulu. Ya, si jomblo ulang ini. Kong, boleh ulang dong ini dua. Hitam ajar. Oh. Oh. So lebe panas. Bagimana, bagimana, ha? Kita kan so bilang, so lebe panas, torang cari yang lebe panas. Ada yang lebe panas dari ini, torang cari lagi lebe panas. Next. Ajar, ajar. Bangsat, so lebe panas, kita buka dulu ini. Anjir. Torang coba yang ini. Oh, oh. Bangke, dia dribble no. Dikira ini basket. Next. Torang coba yang ini. mendekatiku karena merasa bosan. Oh! Oh. Next, next. Ladies and gentlemen, please welcome. Memang ja ta iko kita kampret. Anjir. Oh, Bapa sombayang, Bapa sombayang, tolong, Bapa sombayang, tolong. Ladies and gentlemen, please welcome Geraldine on the mix. Cukup. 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 Cukup, kampret.